Itoning'o oshi akata osindano oji ololekantim? Aewuo taata painosaki. Neme lomon kumok oleng kinya. Oltasat oibung'a ajo sinanu naa pilotu alo aitereu emirika, neitanyamal nejo alo sipitali, neinepu taa ninye olkitarri nejo ajoki nejoki taa olkitarri naa oloti barnoti. Mpapa kai papai amaa imu iewuo kai nikiya? Kendukuya? Nejoki aa kenkejek? Mee ninche. Korgoo likiya irrokita? Aa kenkoshoke? Mee dii enkoshoke enkerai ai. Neipot oldakitari imoyiaritin pookin naayiolo. Egira taake oltasat ajo mee nejia etiu, mee enkoshoke, mee enkoriong, mee nkejek, ajo sinanu naa mee olodua. Korkirobi doi iyata mpapa? Aa mee ninye. Kainyoo doi? Kaa nyamali? Kolodua doi likiya? Mee mee olodua. Neipot taa neipot oldakitari moyiaritin naayiolo omeipota ng'ejuk naji mambaleo. Ii mambaleo doi iyata mpapa? Mee ninye. Kenaitukui? Aa mee ninye. Omeipoto taade nejo kemirika doi nejoki ee pae taremo doi tipika ilo sindano linkeikeyie taremo doi ilo linkeikeyie. Kumbe keure eturia duo amu ijo kekuru etugurua naa ijo enenkuruna ena moyian omeipoto naade oldakitari emoyian ajo sinanu naaduo naata. Ejoki taake kalo sindano dii apik, kolorkirobi? Aa. Kolorgoo? Aa. Kendukuya? Aa. Kemirika? Taremo ilo linkeikeyie. Nejo irmaasai oshiake enkiroroto nairori eji tenijoki duo ormaasani embae naa ekijoki taasa duo ina ninkeikeyie anaa osindano lolekantim amu keji apa ilo tasat olekantim. Taremo taremo ilo tipika ilo linkeikeyie anaa osindano loltuati anaa osindano lolekantim. Neremi taa ninye oltasat neishiu ajo sinanu naa naa ina oshi inewueji eimua ina kiroroto naji taremo ilo linkeikeyie anaa osindano lolekantim. Subscribe nikiriamari najo ashe oleng.